Tudor Jones, cadeirydd yr ymddiriedolwyr yn Canolfan Hamdden Tryffynon, Sir y Fflint. Mae ni'n ganolfan tebygol yn Tryffynon, ond ni'n ceisio ehangu beth ni'n cynnig i'r cyhoedd. Ehangu y gweithgareddau ni'n neud, a nid jyst gweithgareddau sydd yn ymwneud â chwaraeon a iechyd corfforol, ond pethau sydd yn ymwneud â cymdeithasu. Mae gen ni gymdeithasau sy'n cyfarfod yn fan hyn, mae llyfrgell yn fan hyn rwan, mae gen ni caffe yn fan hyn, mae gen ni llefydd i plant ifanc iawn cael chwarae ac i ddod gyda'r cymuned at ei gilydd. Y busnes bydd y gymuned yw hwn, busnes dielw. Unrhyw geiniog ychwanegol mae'n cael ei fuddsoddi yn ôl yn y busnes ei hun. Ac busnes sydd yn cymeryd sylw agos o beth mae'r cymuned ei hun eisiau o ganolfan fel hyn. Gyda prinder yr arian da ni'n gweld trwy'r wlad i gyd yng Nghymru ac yn Sir y Fflint, mi fydd rhaid i'r gymuned cymryd mwy a mwy o ran yn y gwaith o cadw llefydd fel hyn ar agor. Mae'n gofyn lot, ond os mae'r gymuned yn ymateb yn dda, mae'n bosib, fel mae Tryffynon wedi dangos.